Hello, Dolo. Ang tabuk sopajak studio. Ani kaisa album aboni editing ni bagai haimani tabuk ang norongno studio habai phunuknai naitung di norong Dolo. Tai ano studio malik call khaisao ko kaisa keyboard tu bukha naiphai di henai hingke nainani phaimani tabuk record khaini rok taibo easy nai taibo instrument rok taibo khanathoknai ang asa khaio. Aku ang bisingo thangai norongno phunukgano naitung di. Sopai ang tabuk studio naidi ang tabuk bisingo habnai. Sok phải cái đó. Tao thấy lấy tầm chưa? Đó close cái gì? Rồi. Ang tabuk bisingo hab ka. Tabuk phunuknai norongno ani kaisa video ni editing rok. Hangke takuk tai bukuk song sung tai kok bang lailia biskango editing khaima rok bom ting kha nailai sung tabuk kisa editing ni bagai start khailaimani hangke norong nai tong di belai kok sake kok bango hangke phunukmano kaisa kamu sugo. Tao semua dekat tongkol yang kedeke oleh hamzai tongkol lama angko dekat menyaksikan Horne iman gonen lefai Mothang go nai nai manan kere